Biyag ti tao. Hello gagayam, naragsak ngal daw kan oras iti tunggal maysa. Kat pakaragsakak met, ti kanayo nakadayo amang padpadaan kadagiti uploads ti gayam yo. Ama ng biyanang kan drama abiyag ti tao. Baro manen nga episode di may patangatang ita a drama nga makablaawa mampay dagiti sumaganan da Jessa De Lara kan amin na taga San Mateo Isabela, Annabel Tomines tita Hong Kong, Jane MJ Canerico Camps Marcelino. Katitayin tayo nga rudendanggan ti episode 403. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Nasaya at tadakan, Ronnie, honey. At the good news ko ken ka. Oh? Anya rita, Ellen, honey? Ala, sumrot ka pa eh. Oh? Anya rita, good news mo? Magagaran ako na makaam mo. Honey, nagbungan tiin na yata. Masikog akon. Ha? Kamaudyanan na, at danton anak ta. Iso aplanwan tanti pa nagkasarta. Kwa? Oh, apaya kas na tilangam. Kasla natulala kay di na amom amasikugak. Saan ka kadian naragsak, honey? Kwa? Saan naman naragsaka, Ellen? Kasano, agkasarta ka din, Ronnie? Pagsasaritaan tayon ti pa nagkasarta. Agawitan ijay lugar mi. Tapno maam-am mo da ka matanda ng kantatang ko. Ellen? Lading itek. Ngam saan ta mabalin ti agkalaysa? Ha? Taapay man. Pakawanan nak no nagilimadakan ka. Adan asawak, sakbay anagam amota. Anya, Ronnie pang-asim. Di nakramagan itikas na. Sa anak ko makirindinabakan ka. Pudno ti ibagbagak. Pakawanan nak ko ma. Di ka matanagan. Tadyak pagtalikodan ti pagrebengak iti sikog mo. Itod ko ti kasapulan na, kabayatan ti panagdakkel na. Apay anaramid mo ti kastoy kanyak, Ronnie. Apay alino ko na. Hinayat ka iti husto. Nga maapay kastoy tinsubad mo kanya. Apay, Ronnie. Pakawanan na ko ma, Ellen. May salang ti makagapo. Naimbagak ti pudno a kinataok sakbay nga inaram ka. Sigurado adi nakaklunan. Isa, maawatan na ko ma. Maawatan? Kalpasan ti panangalilaw mo kanyak. Kidawam ti panangawat ko kan ka. Napanan ti konsensyam, Ronnie. Naulpit ka. Ay ayaten ka, Ellen. Sana pudno dayta. Nupudno ngay ayaten na. Di mo maaramin ti mangloko kanyak. Apay, Ronnie. Pakawanan na ko ma. Kat no kasapulan adusaan nak tapno mapakawan nak. Sige, aramidem. Nagsakit. Nagsakit tinaramid mo. Nay, si kamot gayam anak ko. Nakalagip kamay na nagaway. Ala, sumrak ka. Agyaman nagtata. Nay, nagdadakkel mo't nagitabagahem. Apay, di ka nagsublay ti lugar ang nagkapuam. Diya ka mo, tata. Basta agbakasyon na pailaan. Takayat ko ti aginan. Nay, ako reka. Apay, alimlim tag nagitamatam. Nagsangit kan samat anak ka. Saan, tatang? Napuyatan naklaang. Iso akas na. Agsangsangit manen jay anak ta, Elma. Manipod simang pat diti balay sumanangit. Andan samat problema jay anak ta. Kasaritam man tapalot putam. Ay, kinasarita ko na lakay. Okay. Masikog ti anak ta. Kati problema.
Ada asawa dyan nakasikugkan ko, ana. Anya, Masya nakiti anak ta. Ay na. Inalilaw da piman. Damo na, baro dyan nakirelasyonan na. Gamadamagaya masawa na. Kat sana lakano imbaga ti agpaisaw, edi imbaga ti anak ta ti panagkasardan. anya. No kasta, agpas ngay abalasang ti anak ta. Kapilitan alakay. Ay, jak ni namnama ti kasta pagbanagan ti anak ta. Ay, makalwaak. Tay nalilaw damutan. Apay, ati pa anak ta mo, ti pinagaramidan day ti kastoy. Okay, ayan di lalakin ngay. Pinanawan na na, ti lugaran nagtrabahuan na. Pimanawan iji dagus na. Di na kanu kayat nga agsinada, ngam ni Ellen ti nagpursigi nga agsinada. Katuwan anya pala aga po nga ibantay na ti bagina iti dayja alalakay. No damot kaya masawa na. Ay, wag nga roda. Isuan na sakit tinagam ti anak ta. Taara paap na ti makikalaysa. Ngam di na ninamnama. Akas di ti matumpungan na alalaki. Ayan yan. Mala, sa nabalay ta datamot adadakkel na. Di ta baybayan ti anak ta, bakit? Tulungan ta. Anlingayin ta atap no saan na mapukawan iti namnama. Ronnie, kagap-gapo kay klinik. Ay na, positive. Masikuga kun. Nasurukan ang makabulan. Ha? Kasta ka di? Oh, agyamanak. Addanton anak ta, I me, sweetheart. Uwan nga rod. Ay, kunaklakit din no saan ta na maandaan iti anak. Ngam nala daw lagayam. Eksakto laeng. Tatalupay mo't laatawan na nagdanata ka sa agasawa? Ay, uwan nga rod Ay na, excited ako na maandaan iti anak. Kaya't kun nga awiran ta anak ta, Ronnie. Apay a pinaayaban nak dito'y balayo, Ronnie, iho. Aday pudnok kada kayo, mama. Papagiso, tarimwar ni Aimee. At danapanan na. Saan na amang nagtisaritaan tayo? Anya day ta, iho. Da kailang ti amok apang ibagak iti daytoy. Tada kayo ti inak. Ket amok amaawatan dak. Anya nga min day ta. Mama, adda na si Kugak. Anya? Asino? Naamamok iti social media. Agtrab-trabaho iti may sa akumpanya diti lugar tayo. Ngam pimanawan. Impanaw nan ti sikog na. Nagawi din iti lugar da iti naamuan ng addan asawak. Anya? Kaya't mo asawan. Inlibak mo ti pudno nga estado ti biyak mo. Ti kaaddan ti asawa. Wan mama. Nasulisugak. Nailaw anak. Diya ka mo no kasano nga ibagak da ito iti asawak. Sigurado nga apaanak na jay. Oh, anyan. Apay nga inaramid mo ti kasta. Amumot ang basol ti kasta. Mama. Ngamuray no kasta. Di mo kumalipatan ti pagrabangam iti putot mo. Itad mo ti rumbang para kankwan na. Well, mama. Inkarikmat kat di dayta iti na si Kugak. Ibagak nga ta ni Aimee nga asawak daytoy. Di mo biglaan di asawam, iho. Nang ron akat masikog. Amangan numaapektaran ti sikog na numaistres. Nangagkuami na nagsaritaan nyo kan ni Mama Ronnie. Ha? Awanan ka itibain! Aimee, pakawanan nak. Nailaw anak lang. Sikati ay ayatag, ta sikati asawa. Apay anaramid mo ti kastoy kanya, Ronnie. Anya ti nagkurangak. Nakapasngay ka na, Aimee, sweetheart. Naglungpo ti anak ta. Karupro pamlaunay. Nagpintas.
Aging ka kadita kat kaguran nakpailaan. Di na ka di mapakawan. Kas makita mo't nagbalbaliw akon. Pakawanan na kuman. Di na kunkuraan. Andan anak ta. Napakawan kan, Ronnie. Pinaliyo ka lang no talaga mo't lang nagbalbaliw kan. Kat napanagnagakmat ti panagbalbaliw mon. Isa sige. Isublitan ti sigud alin nangen ta. Oh, agyam anak. Iti may sa kondisyon. Ha? Anya day ta kondisyon? Di mo ikan iti suporta ti anak mo iti ruwar. Tano aramidem ti kasta. Siyak ti makalaban mo. Papanantayo ka dinanang, apay-api nagsukat dak. Mapantay ti ayan ti amam yan. Saan ang mabalin ti aramiden? Gaputagol uli magtalatan. Di namatan itad ti pagrebangan na kan ka nga anak na. Nanang, amangan no anya ti aramidan di asawa na kadata. Saan nga ijay balay da ti papananta? Amok ti ayan ti trabaho na. Iso nga ijay ti papananta. Ay, sige nga ron. Tapno makitak matan iti personal ti amak. Apay ngayon may kayo ditoy. Kat di daan mo dito opisina nga daputot ko itirwar. Nagalas ti kasta pa nagsasaumon, Ronnie. Kalpasan ti amin. Kasta ti ibagan. Kaya't nakaamakita to'y anak mo. Taladawan la ti pakakitkitaan na kan. Tatang, da kayo gaya. Neneng, di nakawagan iti tatang ditoy, Juan. Tama nga no damakangag. Ala, umadayo tayo basit di tiruar ti opisina. Sige. Diyak kami namnamaan ti umayo. Isa pasensya kayo, Nelen. No mabalin, diyak kayat nga agpakita kayo kanyak. Tadyak kayat nga agapa kami iti asawak. Umay ko la ipalagip ti pagrebengam iti anak ko, Ronnie. Nga anak mo mat. Awan trabaho, iso agipita kita. Marigata nak amang i-provide iti kasapulan niyan. Kanwan gayam, uray pinagtali ko damon ti anak mo. Impasurot ko latta ti apelyedo na kan ka. Anya? Mangtadak iti kwarta. Kat pangasiyo ta saan kayo nga umay dito eh. Adto iti 10,000 pesos. Umdas mat siguro day ta. Sige, tani, dapat trabaho. Agawid kayo, Ellen. Ala, agbabay kan iti amam yan na anak ko. Tagawid tan. Babay, tatang. Kaya't ka ko mga arakupon. Sana mabalin, Neneng. Tani, adu ti makakita kada tayo dito eh. Alan, mapan kayo nuan. Ay, babay nga rodan, tatang. Sige, panawan kayo dito yan. Ay, sayang. Saan ko ang naarakop ni tatang, nanang? Ala, umay ka na anak ko. Agawid tan. Nakaturugan ti anak ko. Nakakasimat ti anak ko. Saan a pinagan-ano ti amana? Magagaran launay piman na makakita kan makarakop iti amana. Ngamjak ni namnama akas jay ti jar na nakakita kada kami nga gina. Uray impagpagapo na la kumay ti putot na. Ngam nakadkadlaw nga awan iiliwan na iti anak ko. Nanang, apay ngagsangsangit ka. Kunak man no nakaturog ka na anak ko. Saan pa'y? Al-ala agla titurog ko. Ngapay ngay ngagsangsangit ka. Awan anak ko. Alam maturog ka nuan. Di ka agpuy-puyat tamadi. Ala, maturog tan adwa. At dala na lagip ko. Iso ang nagsagitak. Ala, good night anak ko. Tatang, ikarigatak na gabrod. Iso apang asiyo tatulungan dak nga agdiskitar iti pagabrod ko. Dak kayat nga agbanag to nakakaasi ti anak ko. Iso nga ipaay ko amin akasapulan na.
Tapno makalpas iti panag-adal na. Apay, talaga ka day asaanan anang nangted iti suporta ti ama niyana. Awanan tatang. Naminsan laan ng tad iti suporta ti anak na. Saanan anapasarunwan. Jakmat kayat adagulitan. Tadyak kayat ti maibabain. Oo na yan. Apay nga ya di na ito ti pagrebengan na iti anak na kat baknang dan samay. Talaga abak nang da. Taado ti negosyo da. Ado ti sanikwada. Ngumbaybayan yung tatang. No awan pakibiyangan na iti anak na. Awan laang. Tapat tiyak asaan na tayo abaybayan ti Diyos ana marswa. Tatang. Daddy, kurang tingtod ni Mami a kwarta. Nayunan niyo man. Apay, manutintod na aya, Francine, anak ko. 500 pesos lang. Nagbasit. Nagkirmat at talaga ni Mami. At ito tili magasot. Sobra daytan nga allowance mo iti may sangal daw. Kurang At dapay gatangak aka sa pulak igi school. Yag yun ta sa ngaribo. Alang aron, basta agadal ka na yung baguan. Di uray man sa anak ka makaadal. Taado mo't tinegosyo tayo, Daddy. Dumalata no da na ilupas mo a kurso, anak ko. Wan, di kay madanagan. Tagad adalakmat. Makalpasak tulat na. Hello, Nanang. Siyak ka naman ng contest day ti pageant iti school. Kasta ay anak ko. Ay katmayat Sigurado man nga roden ang mga bangka, anak ko. Narigat ti mang namnama, Nanang. Ngamin, napigsa dagi kalaban ko. Basta lalaingam. Ay, no adda ako madita. Siyak ti numero 1 para suporta manak ko. Sana bale, tadadalola kan lolo. Kanayon nakasukunan ni lolo no kasdi amarabyan nakag-practice si school. Naimbag nga ron, tada di bisikleta na nga usaran na nga da sidecar na apang suksukon na kanya. Ala, bayam tano awan ton ti paggastusan ta. Igatangan tanto ni lolom iti tricycle na. Tapno adda pangitulod kan pangsundo na kan anak ko. Siyak ti gumatang para kan kuana, Nanang. Igatangak to no bumaknangak. Ay nakablawan ka, apok. Si kamanon tinangabak. Agyaman nak, Lola. Si kamot nga min ti kapintasan, ken kalaingan kadakwada amin, apok. Si kapay ti katayagan da amin. Saan mat, Lolo? Naglalaing tupay dagiti kalaban ko. Ingam si kalata ti kalaingan, apok. Nala, mapantayon tane rabiin. Intay lumugan na ni Jay Narkila tayo at tricycle. Apagluganan tayo nga gawid. Mapan kami anak ko. Agbati kan dito balay. Mapan kamin, Francine. Mangan kayon tunwan, tane. Agdardaras kami. Kunak man numangal daw kayo dito balay. Ay na, saanan, tane. Agur-uray tay kliyente me. Imawag ngamin, kat masapul asabtan me. Tay kwartak nga rod Rumwarak no madamdama. Ala, ikaw mo na imi. Takasimot na 1 kwarta ti anak ta. Busy kayo akalayo nan iti negosyo yu anak ko. Di kay sapay mangmanganan iti husto nga oras. Kitain nyo Aywanan nyo ti salon at yu anak ko. Sana bale, awan mo trikrik-naan mi iti bagimi, mama. Nasalon at kami ngagpadpada iti asawa. Awan pa'y mariknayo ita. Ngaminton mapanan ti edad yu. Isunton ti pakariknaan nyo iti nasakit. Saan, mama? Nasalon at kami ngagasawa. Sayang mat ngamin tinapintas nga oportunidad no paluspusan mi. Day talatan agpapaado iti kwarta ter aramitan nyo. Baknang kayon, may sa di anak yo. Anya pa'y laang tiyag agawaan nyo aya. Aywan, kumusta di putot mo iti ruwar? Ikikamala ka di iti suporta. Inikak idaidin. Umdas na jaya na pangrugyan ra. Jay ko nam 10,000 pesos nga inted mo. No kasta, naminsan kalaan ang tad iti kwarta kadakwada. Wen mama, tadyak kayat nga agapa kami kani Aimee no maamuan na asup-suportarak ti putot ko. Anya,
Mabalin mo mat ngay sikreto. Kaasi jay anak mo. Kat kinumustam no anya ti kasasaad na itan. Sana na masapol, mama. Dagulit na nga rod iti. Umanawag na nga gina. Isangin black ko idan. Saan da ko na makontak na gijay? Kaasi mat jay anak mo. Amangan no kasapulan na titulong. Adamat jay inana. Di na baybay anti anak mi, mama. Kan may sa, diyak kaya tamang namnamadalatan kanyak. Isangin black ko idan. Agram da manggad da tamna da igatang da iti kananda. Manumot latitid mo ang maikisay iti kinabak ng mo anak ko. Di mo kumaimutan di anak mo. Ta anak mo lataday jay. Nagtaod amis mo ken ka anak ko. Napatag ti pamilyak, mama. Diyak kayat amarakrak. Isa diyak kayat ti agaramid iti panggapuan ti saan mi apag kinaawatan iti asawak. Ay na nangabag ta po ko ta. Ison tumanan ti laban da intun piyesta ti ili tayo. Uwan nga ron bakit? Ay nayana, apo kaok. Lalaingam tumanan wine. Tapno si kanto ti rey na ti ili tayo. Ikarigatak lolo. Ipakat ko amin ang kabailak. Ay nakapimpintas ka nga men, apaok. Napintas ka lang arudain, nalaing ka pa eh. Ano pa'y ti talintom? Imalala ka launay kanyak. Imalay ti inana. Ah, Anya kumamot ti inala na kang kangay. Agraramang kamoy talaklakayan. Yan anak ko, balasang ka na talaga. Kablaawan ka, nakalpas ka iti panagadal mo. Agyaman na kada kayo, nanang. Inkarigatan nyo tinang paadal kanyak. Agyaman nakmatadinak pinaay anak ko. Naragpat mo ti arapaap mo. Kun arapaap kumatan para kan ka. Aywan, adda kumpanya ang mga lala kanyak agbalin a modelo. Para kano iti produkto da. Kat adakan ka dayta ang anak ko. Sikat ag desisyon iti dayta. No kasta, umanugot kayong agbalinak a modelo? Kat no kayat mo, di kayat kumatan anak ko. ay giant ti apo ko ta, bakit? Adan iti tibi ti apo ko ta. Ay na, japo ko na ya. Kasla jak pa'y lapat dyan ang mabuyatan iti TV, nagiti komersyal na. Naglay nga talaga ti apo ko. Apo ko ta ko namot ay sayang laan ta saan anay pasurot ti apelyido na kanata. Diyay mo't paliwawang nga ama natin ang ipasurutan ni Ellen iti apelyido niya na. Ay, huwag nga roda. Ngaman niya nga tamot ti makunana no mabuyan na ti anak na ititibay. Ay, jak amo paliwawang na di alalakay. Di na sinuportaran ti anak na. Awan pakibiyangan na. Ay ngam oreno kasta, nakaadal lata ti apo ko ta. Kat simikat pa yan. Gapoy ti kinasingpat, kinapintas, kinalaing na. No kasta, saan kan ngagsubli ijabraw danak kao? Saan ang tatang? Di nakmat palubusan ng ti apo ko yung agtrabaho iti abroad. Katuan atanay, mapanmutan ti idan mau. Kun adamutan na talga da trabaho ti anak mau. Agsasalupang pa'y nagiti sideline na iti panagmod-model na. Kun dadumong pa'y komersyal na. Wen nga ro tatang, jak ninamnama akastoy ti pagbanagan ti anak ko. Way, isong agyaman tayo ti Diyos, ta saan na kayaw ang binaybayan nga gina. Anyat ko na ti doktor mo, anak ko. Masapol nga agdialysis ak mama. Ngamin, nadadaal ka nun ti doa kidnik. Oh, anyan. Apay nga yakas tamot ten tinagbanagam, anak ko. Tiyakmat ninamnamat ti kaste nagtong palak mama. Kat naigidan pa iti panagsakit ti asawak. Kimaro ti sakit na iti puso. Kat amangan kanuno maopera. Anya?
Dakkala kwarta ti maaramat iti dayta mama. Sa amang may booster nung ming agasawa. Ay na, di mo panunutan ti kwarta. Ti importante, agimbag kayo ngagpadpada. Mama, Nung una kat saan mo't nag-eskwela ti anak yo. Tay nun una na mo't tinakiasawa. wan garod. Sapay sininaan namanen di may kaduang asawa na. Adamanen may katlo ka din nana. Ay, oray ko no makatumpungan iti talaga para kan kuana. Tapno aguli makan. Ada nag-message request kanya. Asin, nagan ni Ronnie da ito yan. Nagsukat nga ta iti account na. Kita agman ti chat na. Mangum kumusta? Itaman pa'y anak kalagip da ito ang tao. Kumustaan na ti anak na. Reply aklatan. Nukas na. Kinuntak na ka ti amam, anak ko. Wana nang. Kumusta anak mat? Kanayon na kano amabuyan dagiti commercials ko. Itatasikat kan? Sana kala malagi pa kumustaan. Idinto tay di basit ka. Di nakapulos talyawan. Ala, lipatan yung tinapalabas, nanang. Saan ko mga agsaksakit tinakam yo? Maipalagip lang amin tinapalabas, anak ko. Nagbalin ka akas lanis-nis nga wan serserbi na kankwana. Saita, kundi parik na kan ka. Iwak siyon da ita sakit tinakam yo kanitatang, tani. Masakit ti amak, nanang. Ada na dagsan asakit na. Kan uray kano ti asawa na. Madama ti panagpaagas da. Kat saan da na makatrabaho. Ospital balay la kanon da ayan da. Anya? Kaya't nakano nga rod na makita, nanang. Anya? Ay saan? Amangan no anya ti aramidan ti asawa na. Okay kano lang mati ti asawa na. Iso ano mabalin. Mapanakita yan ni tatang takayat kumata makita manan. Makaamu ka. Desisyon mo dayta, anak ko. Anak ko, pakawanan anak ko ma. Tatang, kasti gayam tirik na tarakop ti ama. Nagragsak. Ano tinagkurangakan ka anak ko? Pakawanan anak ko ma. Ala, lipatan yung tinapalabas. Agpaimbag kayo kiti. Agpapiksa kayo, tatang. Tsaka mo naging bagak tupay. Talo titimpora sakit ko. Kan oray ti asawak, nakapsutan. Agpada kami na masakit. Nabaybayan mi pa yan nagtinegosyo mi. Isa nalugi aminan. Tila pagdanagak. Kasano lang at anti kamsat mo no awan kamin iti inana. Nakakasimat ti anak mi. Naibagkan ka tanapintasan ti biyag mo, anak ko. Naasi unay ti Diyos, tatang. Isutin ang tulong kada kami. Tapno maragpat ko ti arapaap ko. Kasano nga ta masulnitak tinagkurangak kan ka anak ko. Masakitak matan. Ala, diyon panunutan dayta. Basta agpaimbag kayo, tatang. Wan kayam. Di ka pa'y pumampanaw, wan. Inawagak itay ti kapsat mo. Imbagak nga umay ka. Iso nga urayam tapa umay ka nun. Kaya't nakaama-am-am mo, anak. Awanin da papakan, mama. Imbatid akon manang yana. Awanin kat-katuan. Tawan matanday di lola. Ala, di ka madanagan. Ada ka kadkaduham ading ko. Di ka baybayan. Amo ka kasapulam ti tulong. Tana sa uamin ni tatang ti sitwasyon nyo. Wan nga ron. Awanin dagiti negosyo mi. Nakasalda pa yan te balay mi.
Inanawan nak matanti ka din na kalalaki. No kayat mo, umay ka ije balay mi. Ha? Agnaad ka ni ije balay. Ingkarik iti amata adi ka baybayan. Mabayinak sa Oo. kababayin manang. Di ka kumagbabain. Awan ti sabaling agtinulong no saan adata. Iso ano kayat mo? Sumurot kan kanya kiti panagawid ko. Taijayan balay mi ti pagnaadam ading ko. Alaman nga rod manang. Ngamin, awan ti sabali nga amo ka papanan. Agyaman nakmanan manang. Tauray binaybayan na kaday di papa. Si dadaan kalat na tumulong. Nagsaya at di pa nagpuspusom. Awan umartap iti tao ang nasaya at ti panagpuspuso na. Gat sigurado nga agbalinto ang nabaligi ti masakbayan na. Alagagayam di tan tinagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot madlangan kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Dakkalayaman kada kayo amin, niabot Diyos ti mang tarabay, kan mang bendisyon iti tunggal maysa.